Hariho imfashanyo bemeye kandi igice kinini kiri ngaha mu Burundi, déjà kiri ngaha. Tuca tuvuga tuti reka tubereke kugira ngo iri barabara ikore. Murabona ko ridukenesheje kubera amazi. Hama tuca turabazana rero birabire, ntibigume mu mpapuro gusa, baze yavuye mu Buyapani arashika ngaha kugira yirabire. Ego, murakoze cyane. Iri barabara mu bisanzwe nico kintu kiboneka kidufatanya n'Ubuyapani, ni nk'urya k'uruzogi n'umwana, ni icibutso gikomeye cyane ku migenderanire y'u Burundi n'Ubuyapani. Aba abashitsi twaje kubereka kuko murazi ko aribo bakoze iri barabara, tubereke iyo riva. Twahereye harya kuri finance aho rihera, turaza gushika ngaha turabona aho ryacitse ubwa mbere hariya kuri Tempête, hanyuma turabandanya na hano gushika aho twabonye. Hanyuma twari twaje kubereka uwo mushitsi wacu, n'umushitsi w'umugenzi gose akundana n'u Burundi. Mu gitondo nyene icubahiro umukuru w'igihugu yamwakiriye, baravugana, hanyuma natwe baca badutuma bati bereke bibonere ingene bimeze. Hama nico gituma rero twaciye tuza ngaha kugira ngo iri barabara turabe ingene ryokorwa. Hariho imfashanyo bemeye kandi igice kinini kiri ngaha mu Burundi, déjà kiri ngaha. Tuca tuvuga tuti reka tubereke kugira ngo iri barabara ikore. Murabona ko ridukenesheje kubera amazi. Hama tuca turabazana rero birabire, ntibigume mu mpapuro gusa, baze yavuye mu Buyapani arashika ngaha kugira yirabire. Ni ikimenyetso kinini cyane yuko Uburundi n'Ubuyapani ari ibihugu by'ibigenzi dufashanya. Kandi murabona ko yigoye akaza, yaje avuye New York, aramara umunsi wose, araza gushika ejo ku mugoroba mw'ijoro turamwakira. Nubu aravuga ati reka nje kwirabira neza ivyo bintu ivyo ari vyo, kuko iri barabara kuri bo ni ikimenyetso gikomeye cyane, kuri bo no kuri twebwe muri iyi migenderanire yacu.